elskan mín. I've missed you. No green same. Þú eru hætt var til útlanda, ekki næstu viku. Já, ég hætt. Ok, takk. Já, okay. Í bíli. Ok. Ég fer alltaf ekki án þín. Ok, takk. Æf okkur þess hætt. Thank you very much. Ég var að segja þetta því og bensa. Ég var bara að fara án ykkur. Já, án gríns. Og við erum bara mjög sárina. Já, allir sárir. Þú vorst að gera eitthvað geða skemmtilegt og við bara eitthvað. Þetta heima mí, hvað vælandi í mér. Já, án gríns. En glöðu að vera komin hérna að drakka te með þér. Já, ég sána þessu með te. Já, tebóðið, sjáðu til. Það erum við. Já. Það nú ekki oft sem við erum ekki með te en... Nei, gerist örsjaldan. Ef það ekki te, þá það áfengi. Hvað var það síðast? Jú, svo vatn. Já, vorum við vatn. Já. Það bara því að glindum teinu. Já, það bara, þú veist, við erum mannlegar. Já, við erum alltaf með þetta en að lakrís pipamyndu te. Ég var búin að kaupa það góðan stokkað ykkur. Og ég er bara glindið þið heima að mér. Ég er svo þakklátt fyrir að Sabrina vinkun okkar hefði gefið okkur þetta. Ángríns. Þetta er uppáhalds teið mitt. Já, sjáðu þetta Sabrina, sko. Já, sjáðu þetta hana, sko. Þetta er bleikt. Bleikt, já, já, þetta er alltaf bleikt. Hvað eru við það? Pink og, we love pink. En ok, þú varst úti, sagði mín. Já, sagði það. Og þú varst í Danmörku. Já. Er ekki gaman? Jú, æð. Sunna, gerðu svolítið sem ég ekki ána með. Hvað gerði ég? Þú fekkst þess að þetta jólaglögg. Ég sko smakkaði, ok, samt, ef þú hefur verið í Danmörku og sé fernum jólaglögg í, það er ekki til á Íslandi. Var ekki forvitin? Það er til á Íslandi, það er krónunni sko nei, í dag. Nei, það var áfengi í því. Já, já, já. Okay, þetta er ekki okay. til á Íslandi, sko. Nei, ekki með áfengi, nei. Nei. Ok, true. Þetta var sko, þetta bragðaðist eins og rauðvín með kanil og möndlum. Þetta bragðaðist eins og bara eitthvað nammi, sko. Veitir, hvernig var það? Hefði þú aldrei smakka jólaglögg? Æ, ok, við erum meðlega tæn. Jú, ég er eins og sem það. Já. Að við möttu að taka svo umræði. Það er að koma jólavika í næsta vika. Já. Þannig, ok, okay býðum við þetta það. Já. Við erum þáttur nokkar svo jólagjafir, en ok. það er basically komið. Akkur eru ekki við jólatrið okkar? Það er ekki komin. En við erum að tala um jólagjafir. Já, og við erum svona, við erum að preppa. Maður má út skreita í nóvember, sko. Það er endari hárrétt hjá þér. Ok. Vistu hvað, næsti þáttur, þú veist, hann kemur út fyrsta des, sko. Já, fyrsta annan. Það er galið. I am so excited. Okay, ég bara búin að vera, þú veist, ég bara búin að chilla með mér núna sínstu mánuði. Mm. Það ég bara, það alveg þögn, ég kannski í tölvunni og við erum bara ekkert að tala. Svo ég bara, oh my god, hvað spenntur jólunum? ég að missa veitin. Nei, ég búin að vera alveg eins. Það ekki. Ég búin að vera bara svona, ég kannski ein með emblu svo ég, lætur ekki til um jólun. Jólin! Þetta fyrsti jólun hennar. Mér leiðis að þetta sé ekki fyrsti jólun hennar. Ég held bara svona, já. Hvernig verður núna, hvað ætlar embla verður núna, mjólin? Nei, þetta eru fyrsti jólin. Það sem fyndi. Out of the belly. Mér líður bara svona að vera til í þrjú ára eitthvað. Já. Vá, mér finnst þeim sem hún sé búin að til í tvær vikur svo hún sjö mánu. Já, þú hún fokkin sjö mánu. Já, bara, nennir hæg, hvað ertu framlega mörg spjaldi eða? Þú ert ekki að sundla, sko. Ákveðins. Bara ný mánuður á svo hérna spjaldi sem var með, ég bara, nei. Það er mikið ringan þess. Hún var eins mánu fyrir einu mánu. Ángríns. Nei. En guð blessi mig. Fyrir næsta þátt var rauðlutin. Ég var að hugsa bara hvað, mér langar að byrja næsta þátt ef við erum ekki flutt. Mér langar að byrja næsta þátt. Ég er fluttin. Já, það verður það. Ég er vissum að. Ef ekki, ég var í alveg bandvitlu. Þú verður fluttin, ég lofa. Já. Okay. Ég lofa því. Takk. Takk fyrir að lofa með því. Já. En hérna, við ætlum að taka smá svona skemmtilega þátt í núna. Út af því, við vorum að hugsa þetta, út af því að það ógeðslega margir að preppa núna fyrir jólin. Og eru að reyna að kaupa jólagjafir og mér finnst ekkert eðlilega erfitt að fá hugmyndir sko. Sammála. Ég bara í stundum sitji bara svona þú veist ef maður notes opið í símanum mínum og ég bara líka það óvenjulega að fara að vesla og maður svona maður verður að vera með markmið sko. Bara svona verður að sitja niður öll nöfnin og vera bara svona hugmyndir sko. Já, þó það sé bara svona kerti, þá bara finnum kerti eitthvað stær skilur bara svona þú veist já þú verður að vera með hugmyndir. Og fara með líka markmið okay. Í dag ætla ég að finna fyrir mamma og pappa. Mm-hmm. Það maður getur ekki gert allt einu, sko. Nei. Og svo maður sérst bara búin að ákveða nákvæmlega hvað það er að kaupa og þá bara dáist ég að það eru vill fá tips. Same. Ertu búin með margar? Ég búin með eina. Vá. Wow. Getur þú dig á? Nei, London. Ok, vel gert. Takk. Vel gert. Það er líka erfið að skjöða það bensi, sko. Á, þú búin með það bensi? Ég bara, I'm finishing this, sko. En vá, það samt svo erfitt ykkur, ég ekki, ok, ég fyrir til útlanda, ég ætla að klára jólagjafir, svo bara svona,
Ok, ég veit ekkert hvað ég kaupa. Nei, ég veit, að því maður þarf að íhuga þetta, sko. Og þú veist, þetta nákvæmlega sér, þú getur ekki labba henni búð og fundi allar, að þú veist, það mjög erfitt að labba henni eina búð finna allar gefinar. Ángríns. Og svo líka, þú veist, ég fer alltaf ofhugsa, svo kannski finn ég bara hvað geggjað mynd, bara hvað svona, með einhverju fallu ljóði, whatever, skil ég segja bara eitthvað. Og ég kannski, þetta flott hann mömmu. Nei, pappa, nei, kannski enda Já. Og svo brandar mér. Já, ég veit ekki, svo bara kaupið það og svo veit ég ekkert hvað mér að gefa það og þetta fyrir eitthvað rugl og líka þegar maður óskipulega þá eyðir maður miklu meiri pening. Ég veit það. Og það hræðilegt. Og maður bara hvað, ég kaupa þetta og svo kannski gleymar að kipta eitthvað. Já. En þess, ég líka bara svona, nei, kannski finn ég eitthvað betra, kannski finn ég eitthvað betra. Líka það. Svo, nei, svo, þetta, þú veist, þetta er basic. Já, svo bara svona, basic finn ég eitthvað betra í þessum, En það svartur fössari Black Friday núna föstudaginn. Mm-hmm. Ég hugsa að margir ætla að reyna að nýta sér þann dag. As they should. Ertu ekki sammála því? Mm-hmm. Bara ef maður getur aðeins bara peningin, þá sjálfsögur gera maður það. Það bara geggjað og ég ætla að nýta mér það. Ég líka. Og ég ætla að nýta mér sérstaklega frá Mist og Hó. Heldur betur. En þú? Já, já. Held, að þeir eru að búa til svona gjaföskju sem fyrir sögulega föstudaginn ég ekkert eðlilega spennt fyrir því já. Gjaföskju, veitir hvað það sæt gjöf ég elska gjaföskju, voru ekki tala um daginn já, vorum tannig síðast þetta gjaföskju, ég bara, það bara ég með langar í að tepóki í gjaföskju, bara, wow, mér langar þennan tepóki ángrins gjaföskju eru bara sem ekki æði svo fallega, já þannig að, já Mr. Co. Með 20% afslátt með konum Black og það gildir frá fyrstu þetta mánudag svona... Mér sæl ekki að gegja það fyrir sig þetta svolítið svona, þú veist Þú þarfst ekki alveg að fríka út, skilu Nákvæmlega að Það er svo oft sem maður kannski ekki bara að vinna og þú veist, þess að ég í skólanum allan fyrstu daginn, skilu Einmitt Fyrir alveg... að þú haf, og veist sko, tekur einhvern tímaversl Það tekur tímaversl neittunum, sko Og líka fólk er bara, þið búin að undirbúa ykkur hvað ætlaði að kaupa á þessum dögum, maður svona Það svo náttúrulega Cyber Monday líka, þannig að það yfirleitt svona yfir helgar á fyrirtækjum. Mm-hmm. Það mjög sniðið allavega fyrir mér. Mjög sniðið. En gjafaskjarnir bara klárlega eitthvað sem you should go for. Sérstaklega svona fyrir, þú veist, bara fyrir eitthvað þeim alla sem að nota make-up, þá þetta bara tilvalin gjöf. Svona, eitthvað sem að kannski eitthvað fattar ekki að vandi. Já, 100%. Það bara svona, já, bara svona, ef við gefa ykkur eitthvað sem er ekki bara að við vanta nýtt rífylla á vilvotnið einu, skil. Það sem gerir alltaf sömu aftur og aftur, skil. En ekki það, ég segi það ekki. Nei, nei, nei. En það bara svo gaman að fá eitthvað sem maður vissi ekki um að vanta þið. Líka margir, ég ætla bara að skjóta inn í, margir sem gefa svona gjaföskjur af ilvatni sem sjúklega kjút hugmynd og allt það og peppa það á allt og auðvitað allt þannig. Það ræði. Ef þú smir rétt að lykt. Mm-hmm. En ég var laustinu fengið bara einhverja lyktir í jólugjöf og ég sem... Já. Ég á bara mína lykt, ég nota hann æskilur Einmitt. En þetta, þú vorst ekki að velja lykt fyrir neitt Nei, þú vorst ekki að spartna gjafa skja með Æ, ég veit ekki, með svona hreins fyrir bustan eina Þetta gekk ég fyrir Mr. Co. fans, make-up fans og fyrir fólk sem að mála sig og viti ekki að þurfa þetta Klála. Ég elska þannig Bara svona, wow, hvað þetta sniðugt Bara svona, kynna vöruna til eitthvað Einmitt, alla sem nota make-up Já Þetta bara ángrið svoleitt gjöf og sérstaklega eins og núna þú veist þetta kemur gjafa ösku Vá, so hversu pretty, hversu pretty. Oh my god, I'm ég living for it drast, sko. Já. Bara svona truly from my heart bara klárlega Já. En við vorum að pæla samt að taka þennan þátt svolítið í svona jólagjafa hugmyndir Já. Bara til þess að hjálpa þeim og kannski hjálpa okkur sjálfum Ángrins, ég að fá innspó sko Ángrins Ég að treysta á tepaskjarsin að fá innspó hvað ég á Ég að kom með notes opið Já, Þannig ég ætla svona Allar skrifa niður Já, Já. Snið Ég nefnilega sko búin með eiginlega allt What the Já. Fuck? Uh-huh. Sko, greinast? Nei, ég eiginlega búin með allt Ég á örfó aðal eftir I feel bad Hvernig? Ég sumt sem ég gemdi bara sem svo fyrir Black Friday og þannig En ég á örfó aðal eftir sem að ég á eftir Já, sem að ég ætla að gefa Og þetta mig 100% En ég veit hvað ég ætla að gefa þér Það? Já Ok Sko, þetta erfi, máli það erfið að gefa sunnu núna. Nei, býtu, leið mér að klára. Sko, ég aldrei verið því... bara svona meðlangar þetta. Nei, ég veit það, en út af því að ég þarf að splittu sér fjóra. Já, það er enda erfið. Það er erfið. Nefnum að þú gefur mér svona eitt part í hverju gjöf, svona brýtur það bara. Já, emmi, það staðlega, let's skilju. Af því að ég veit náttúrulega að viti hvernig það desember hjá okkur tepaskestir. Ef við komum inn þessu þá okkar tepóshefð að við hérna, gefum hvar annari eitt pakka í hverjum þætti Já. Sem við megum ekki að opna fyrir en aðfangadag. Mm-hmm. Og hvað, á hvað degi lendir aðfangadag núna? Nei, sko, eða því fyrra krakka mínir þá lendir þættinir akkurat á þessum dögum. Og við ætlum það bara að gefa það út á föstudeginum. Þá bara kemur þáttan okkur út á föstudeginum. Að því okkur langar það. Já.
Og 31. þá kemur líka gamla sig. Já. Við ætlum að hafa þetta aftur svona. Nú getur þú full on drunk í gamla stættinum. Hvað full on drunk? Ekki drunk í aðfanga, það svolítið rude. Fyrir ég svo kristu og glögg. Já, glögg, of course. Það sumið með hefðina, má ekki fá sér bjóra áfangudag. Við erum alltaf líka. Áfangistag. Ég lofa að vera með te í bollunum. En bókvörum tal óðar. Já, okkur. Já, látt ég að hitt. Ég held að sé ekki, veist, ég ángri sakna að vera tvisvar í viku. Ég líka. Já. Það óslega erfitt að vera einu sinni viku. Já, þetta svona, bara, ég bara svona eitthvað. Hæ, já, við erum líka bara alltaf langa þætti núna. En við förum aftur í venjulega far mjög brála, hefði ekki? Jú, já. 100%. Þetta bara að þið veit hvernig er. It's temporary, babies. Yes. En við ætlum bara duglega að gera hérna, aukaöfni stæðin í desember. Já, sko það sem við ætlum að gera aukaöfni er, ef að segja það? Já, ok, okay. Aukaöfni, skurðin er, aukaöfni. Við erum að fara að gera... Glögg. Já. Jólaglögg. Jólaglögg. Frá, sko, frá grunni. Já. Þessu við búum ekkert í rauðvinni sjálfar, en þú veist, já, frá grunni. Grunni. Og við erum að fá hana sólum mín alltaf hjálpa. Já, hún kann. Hún kann. Mm-hmm. Ok. Jólaglögg frá grunni. Eggnog, við lofum því síðast ári. Frá grunni. Mm-hmm. Er það gert svo grunni eða þarf maður að kaupa það? Eða til? Ég sko kefti það í Target úti, en þú gerir það frá ykkur starar að búa til, hvað meinar þið? Já, just, en það oft svona eins og í bandaríkjunum þá kaupir maður bara svona tilbúi svona ferðnu og bæti viski eða eitthvað í. Já, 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 en það hægt að búa til það sem tilbúi í ferðlun, ferðnum. Já, ok. Við þurfum að gera það. Að því að, ég mjög til það, því ég elska að búa til eitthvað svona shit. Ok, eggnog frá grunni, mm-hmm. Pípaköku húsakefni, upp á svarðum mitt. It's a rematch. Já. Ég vann í fyrra. Var það ekki? Sko, þú veist meina það. Nei. Það muni aldrei einu vóti, en Gunni samt var aðalvótarinn. Okay. það ekki það alveg ósakað Hann valdi mitt Já, ég veit að þá eru ósakað að hann sé aðalvótið Við settum það í vídjóið, sko, hann valdi mitt Já, en við settum náttúrulega í story og teipaskestinir kusu Teipaskestinir eru bara voru bara ruglast Já, en það var samt að þetta var ógislega jaft, minnum við Ég að tjekka, sko Ok, gangi ég vel Í fyrra gerðu elfpasta Já, og við gerum hann nýtt Breakfast pasta. Hvað getum við gert í staðum fyrir það, Jós? Ok, ég fekk 286 fyrir Who Will. Ég grunlega með eitthvað mikið minna víst. Nei. Þú ert með 273. Það munar... Örfóðum. Já, ég get ekki reyna svona rátt. 286 og mig og 273 og þig. Þetta Sét. Ángjast að þetta var mjög klós. Já, ég ætti að vera meira klósant. Já. Herðu. En í ár, This is my year. Í ár þá setjum við myndunar inn og við segjum ekki nafni hver gerir hvað. Gerðum við það núna? Já, það alveg galið. En kannski gáðu út á sama tíma og þátturinn kom út. Ég held það. Hérna, já, við gerum það. Já, okay. Og það þegar Gunni var búin að vota hvort því að Sigurvegarann. Sem var ég. Nýttu aukaðu og við þurfum ykkar afkvæði hver vann. Ég vann frá dómnendinni, þú vannst from the people. Okay. Það yfirlega þannig í öllum keppnum. People is my people. Ok, þá var þetta þannig. Dómnendin verði það bara bensi ár. Já, ok. Gunni fær ekki segja neitt. Nei. En Gunni samt vissi ekki hvort gerir hvað heldur. Með vissi ekki. Nei. Ég þarf að byrja að finna eitthvað innspó, sko. Ég líka. En ok, anyway, so, það er aukaðu sem var að koma út í desember. Já, en þú veist, hvað gætið þú gert í staðan fyrir elf breakfast pasta? Það góð spurning. Við erum alltaf að gera eggnogið. Mm-hmm. Það kemur alltaf basically í staðinn, þannig séð. Já, og glöggið. Og glöggið. Það þarf eiginlega að vera tveir mismunandi aukaefnisþættir, mm-hmm. samla því. Mm-hmm. Já, ég held að sé að það flókið, sko. Já, heldur líka. Ég held líka svona eitthvað sem mallar alltaf daginn. Einmitt. Okay, en ok, þá eru alltaf, og ef við erum með eitthvað svona iconic úr einhverju bíjaspólu. Jólabíjaspólu. Já, þá mm-hmm. með endal senda okkur að því við erum tilbröða mm-hmm. man ekki hvort að Álfur gerði eitthvað meir ég að reyna að muna ekki svona fljótubræði það er alltaf bara iconic, ég get ekki glemt þessu nei, ágríns en það er eitthvað annað því að ég held að þetta séu eina momentu svona matarmoment, þú veist, hann gerði alltaf geggja músastega að ég var enn það ég rumilið, vókan að segjast músastega já, ég líka, ég bara, það kemur óvart að ég myndi hvað það hét já, ég sé ekki, ég búið að glima í sjálf sko. ok, alla, þrjú aukaefni sem eru á dagskrá já, þá bara eins og við séum við tvo þetta viku já we love you guys mm-hmm. en já, við ætlum að hérna, fara yfir svona smá jólagjafa hugmyndir sko, mál er, við náttúrulega tókum upp þáttin í fyrra ég man ekki, tókum við upp gamla þáttin áður en jólin voru manstu það? Já. Við tókum allt, af því að það var jólafrí.
Já, einmitt, já, já, ok. Allir tekur krónu okkar. Þannig að við rættum aldrei hvað við fengum í jólagjöf í fyrra. Jú, örugglega janúar. Aha. Kvotið. Ok, kannski. Kvotið, sko. En kannski við tekum, jú, við gerum það. Já. Í mann núna við gerum það. Já, okay. 100%. Þannig að við viljum vita það, þá getið hlust á janúar þættina. Já. Eða bara eitthvað í desember sem við minnum stóða aftur eða eitthvað. Einmitt. Já. Við erum mjögulega að minna stóða eitthvað núna þessum þetta. Já, alveg klála. Hérna, hvar að byrja? Jóla gefa hugmyndir fyrir hvern? Byrjum á maka. Það erfiðast. Já. Sko. Sorry, single Pringles, kaupi ykkur það sem við mælum með staðinn fyrir ykkur. Nei, please do. Ég hef alltaf gert þetta í á single. Það mjög gott. Já. Bakkar því inn. Ég enda að gera það ekki neðu. Nei. Mest ætti kannski ekki það. Já, mest ekki. I'm so nice. Oh, thank you me. Thoughtful of me. Hérna, maka, ok. Erum við, þú veist, ok. Eru að reyða hvernig, er skiptað ykkur máli? Nei. Nei. Held ekki. Nei. Erum við, ætlum við ekki að skoða þessum tepuð og skiptað ykkur máli? Já, jú. Ef ég kom að hugmynd. Sko, því ég gerði inn á, þá gerði ég kæristu og kærasta. Mm-hmm. Þú getum bara að byrja á kærastu og svo kærasta. Ok, tökum þá bara frábæra gjafir, jólagjafa hugmyndi fyrir kærastu. Ok. Bara sem svo, en þá getum við byrjað að segja, áðurum við kíkjum kannski að þeirra svör. Hvað, þú veist, við erum núna kærastur. Já, hvað myndum við vilja? Já, og hvað var svona, hvað er svona uppáhalds jólagjafa hugmyndin sem þú fengið frá, jólagjafa sem þú fengið frá Bensa? Það fannst mjög flott í fyrra Já, hann gaf með úlpu sem æðigjöf rosalega flott gjöf Hvað heitir eftir úlpu mig? Arskjað eitthvað, sætt sex æðislið, Já. Síð og næs Algjörs upp og gjöf Ég alltaf einni Mjög kósí Svo fekk ég eins og svona Gucci kortaverski Það er sætt Það var æði, ég notaði líka mjög mikið Hún var bara kortaverski Það er ekki að vera Gucci Nei Svo ég fengi bara einhver svona cozy peysur, Jordans. Já, góð gjöf. Þannig að ég ætla að köpa Jordans og mælu með að panta af goat. Mm-hmm. Farið ekki mikið spurningum um þetta? Jú. Það goat, það app. Shipping mjög mismunandi. Ok. En það hægt yfirlega að kaupa express á 40 eurur eða eitthvað, eða dollara. En já, og tollurinn alltaf sama á öllum vörum. Veist, það alltaf 24% tollur. Já. Þú vil ekki fólk spyrir mig. Hvað tollur mikið? Mikið tollur á þessu? Svona, það alltaf sami tollur, tollur ekki, prósenta. Þetta ekki tollur, þetta ekki virðið segi. Þetta sem kallar tollur, eða þú veist. Já, það, mann hafa eitthvað frétt allur tollur afnuminn, það bara virðið segi sem að borgar. Það bara sama, sko. Já, ég því svo klára það. Já, þú veist, það er ennþá, þú veist, það ætla rétt að vona því að tollurinn hefur þá verið Þá er þetta bara að vera 50% eitthvað. Já, ég heldum það að þetta hafa verið herra, sko. Já, það getur alveg verið að þetta minga, skilur við, en það alltaf sama prósenta, skilur við. Já, 24 eða eitthvað, skilur við, sem að, þú veist. Leggst á. Já, þannig að fyrir eftir hversu hávaran er, hversu hversu dýrun er, það alltaf bara tollurinn að særi, skilur við. Bara gera á fyrir því þegar þeir eru að kaupi það. Já, þú getur alltaf sett bara, er ekki 24%? Held að. 24% og ná. Það alveg verið sig inn í það. Já. Þannig held að. En já, þú fyrst Jordan, þú fyrst ánum með það. Mjög ánum með það. Já. Ég fekk ég fyrra frá Gunna Skarkrabi, það alltaf góð gjöf. Já. Alltaf skemmtilega. Þú veist, hann að má Maria Blakka ekki? Nei, fekk hann í hérna, maðuradags... Oh. Nei, konundagsgjöf. Ó, oh, ok, má. En í fyrra fekk ég arband frá Maria Blakk og eyrnalokka. Eða Maria Blakk? Já. Ok, cute. Já, hann mér sætt sko. Og ég var mjög annað með það. Það fæst hvar? Ekkur það á netinu eða? Það fæst, já, á netinu og svo í hurra og eitthvað. Pro tip fyrir alla sem að hérna eitthvað sem er leið hjá Danmörku þó var ég frétta Já, það fullt þar, ég sá það Já, ódýrst á hérna flugvillunum Aha, það var alltaf líka inn í Illum eða Magazine Já. Það var bara res að sjoppa Held með það líka í Selfridges Úti, já, þú myndist það í sérst ekki Jú. En hérna, þetta er sérst dansmerki hann að Eftir, að því að ég maður þekkir oft margar íslendingar sem eru að fara að koma þaðan Einmitt. Þannig ég mælu mig bara svona ef þau þekki eitthvað sem eru að fara til Danmörkur og vil ég næli eitthvað í eitthvað þar það er það útrýra Já, að rosalega flugvöllin í Danmörku er ekkert eðla mikið shopping sko. Ég veit að hann er ekkert eðla næ sko. Ég er sjokki yfir hann Ég bara svona, þú veist, ég fór að Heathrow just trass Það var ekki einhvern veginn opni veitingastæðir Það var tveir veitingastæðir Ángríns. Og hann var bara lokaður sjö og ég var að mæta hann kvöldi, ég var bara
Það er bara enga mat, skilur. Ég lenti hann í Manchester daginn, hann á leiðinni til Spánar. Það var allt lokað og einn staður, ég bara svona, what the hell? Svo fer maður til köpun og það bara trilljón búðir, trilljón veitingastæðir, svona 60 djús, sem var svona, hvað gangi hérna? Það er svona megar engan sens. Ógislega næs, sko. Já, sjúklandis. En ég sá fullt af einhverjum flottum svona shoppum, svona Royal Copenhagen og... eitthvað svona annan bollanir sem þú átt með hana mom og dad já, design letters það þetta þannig búð já, já bara wow og grís, oh, ég elska Danmörku já, Danmörku æði Danmörku æði, en ok, já ég fekk það í fyrra í árun áður eða tveim árum áður fekk ég Apple Watch sem náttúrulega alltaf vinsæl gjöf já kókjöf ég hef fengið mið á tónleika já, Beyonce Ekki? Nei, ég gaf hvernig það Samsmið, eða fekk Samsmið því ammáluskef, ég maða nú ekki Ég maða nú ekki, það skiptir ekki máli Anyways, ég maður mjög kunni svo mörg ár, svo gaf mér einu sinni veski Já Marti Eikof, svona, já, mér ánum með það á þeim tíma og ánum með það en þú veit að Á þeim tíma? Nei, ég mér ánum með það Já, já má, þannig að þú veist Ég varum aldrei að gefa eitthvað sem svona, geðist eitthvað fruml, eða, Mér tónleika með er að vera eitthvað svona sem fólk kannski fattar ekki. Ég hef aldrei fattar það. Nei. Já, það enda kannski alveg pínufrumlegt. Og þú gafst honum með að Harry Potter Studios? Já. Það geðið frumlegt? Já. Ég hef aldrei fattar það. Það endalega skemmtlegt, já. Það rétt. Já. Ég gaf nú líka þegar hann útskrifast að bæja hann með fyrir tvo til Danmarkur. Hann kaus að taka mig með. Eins gott. Ég væri bara að þetta með minn og þinn. Það var ekki að það sem ég spurning, sko. En já, þannig að þú veist, ég hef alltaf verið alveg bara mjög ánað með, mér finnst margar oft fá sandali svona frekar lista frá manni eða það ekki. Ertu búin að hinta eitthvað við bensa? Já, ég bara búin að feyfa allt inn á hérna, farfett sem komið langar í. Já, flott. Mæli með því. Já. En hérna, þannig að það eru auðvitað bara alltaf vinsælt að gefa svona eins og fyrir kæristur og þannig eitthvað úr frá uppáhaldsmerkinu eða uppáhaldsskartgripamerkinu er að þú veist, bara svona, þú veist það er alltaf bara klassiskjöf þú veist hún fílar Jordan sko Jordan skilur þú veist hún fílar þessa skartgripi eitthvað frá því já, ég þess að það sem kikið hún í skóstarðina kikið inn í fötin hennar tjekki hvað stærðum hún í öllu skrifa hann í þess já, nokkla það svo fók ég pyrrandi þegar marga hvað notar að jakka? Svona kortur ég alveg bara æjar frá jakka skilur já, það Fattari, ef maður ekki búin að einu þegar Klárlega, 100% bara fyrst, og ef þú veist ekki og þú búið ekki saman eitthvað, bara spyrir mömmu viðkomandi skilur eða eitthvað ef maður fara að tjaka Já, kíkja. Já, já, já eða búið ekki saman en eitthvað En eða bara hoppa, eða þeir eru næst þeir eru heima Já, þeir eru ná bað, bara tjekka í nærbjörsunar alltaf góð gjöf og brók Já, það er ángrins Alltaf góð gjöf Sérstaklega ekki svona, En mér finnst líka ókslega fallegt, þú veist, fyrir utan það að gefa eitthvað fatakynns ef við hugsum um eitthvað annað, þú veist, þá eitt bara upplifun sem maður getur gert saman, það alltaf skemmtilegt. Og svo líka, þú veist, eitthvað skona svona listaverk. Hótelgisting og hvað hann er. Já. Mér finnst það svo gaman, það er svo mikið að fara með makarinn sínum út á land og fara eitthvað svona kósi. Það er andur bara uppáhald mitt til að gera. Já, fara svona glamping til dæmis. Glam camping. Já. Er það til Íslandi? Já. Er það hann að rétti að selja landsfossi eða eitthvað? Ég veit ekki hvað það er, en ég veit að bróður hans Gunnar fór þangað með kærisna sína. Það var mjög flott, en inn í eitthvað svona tjaldi. Já, svona stórt tjaldi, já. Já, ég sé hann. Og Arneldur inni og eitthvað. Halli kósi. Já. Þannig að þú veist það er alveg eitthvað til þess að gera. Má koma hunda. Veit ekki, ég var ekki, ég var ekki en, hérna, svo fyrir, eins og ég segi, mér líka eitthvað svona listaverka, eitthvað svona flott á já. Flott á hérna Hvar kaupir maður listaverk? Ég veit að þú þyrftir rauninni þá bara eitthvað svona sýningar eða eitthvað Já, náttúrulega sem eru bara að selja á netinu sko. Ég nemlig kann ekkert á þetta Nei, þú þyrftir líka, mér finnst þú veist ef þú ætlar að gefa maganinum þá þarft alveg að vita svona hvað hann fílar eða þú veist og það þarf ekki endilega að vera listaverk ég er ekki að tala eitthvað svona, þú veist, En ég til að mér sá síðu daginn, bara eitthvað neitt séu hérna. Perandi, ég mun ekki hvað heitir, ég skal finna og setja það á Instagram okkar. En þetta er sérst síða. Þú getur searcha hvað bíómynd sem er. Bara eins og Star Wars eða eitthvað skilur. Og það tekur sama alla rammana í myndinni og velur þú veist the main color. Raðar því svo upp á svona strega. Þannig að þetta eru allir litirnir úr Star Wars.
Ok. Þetta til skemmtilegt fyrir einhvern sem geðveikt mikið bíómyndafan eða eitthvað þannig, skilur. Og er það bara svona litir á Þetta bara svona, já, bara svona röndótt, skilur. Já, ok. Hefst, þetta kannski ekki eitthvað þetta ekki eitthvað erróverk eða eitthvað geði flott eða, fyrst, ég veit ekki hvernig kerfalið eða hvað, skilur. En þetta samt bara mjög skemmtilegt fyrir þann sem kannski á bara sína allra upp og halds bíómynd. Já, af því að þú veist, ég er ógustlega mikið fan af svona mörgum bíómyndum, mjög nördalegum. En mér langar að hafa eitthvað að heima, en mér langar samt ekki að sé bara eitthvað komiks, fattari. Já, einmitt. Þannig að það var ekki kúla að hafa eitthvað svona sem ég get sagt í. Þetta er, þú veist, þetta er litinir í Endgame eða eitthvað, skilurðu. Bóka var ég stolt að þér hérna. Takk. Þú búin að æfa því að... Nei, ég bara var að skoða þessu síðu, mér fannst svo sniðugt. Þetta er mjög kúl. Þetta er til að bara svona, fyrst, það hægt að vera svona hugmyndir ykkur. Svo hægt að, fyrst, alls konar síðu sem var að séð, þú veist, eins og fyrir makan sinn, eitthvað svona, hvernig lá tónlið þegar við hittumst. Og þú veist, þá getur þú séð svona mynd, skilur stjörnurit af eitthvað, hvernig tunglið var daginn sem þið hittust og klukkan hvað? Hvernig þetta ekki eðla kjút? Já, er margur. Ég sko skreita niður. Þetta svona hugmyndir sem ég finnst alveg svona sætt, þú veist. Því ég ógísla boring að kemur, ég bara alltaf föt, skilur við, af því að ég veit að mínum manni vant föt. Já, en það er líka gaman, skilur. Já, en þetta er kjút, þú veist, já. Eitthvað svona aðeins svona sem ég saga, af því að ég veit að það myndi kunni mynd eitthvað svona, sko. Já, eða stjörnumerkin, þú veist, og svona útskýringa þeim, skilur mig, það fallegt. Það samt engin kallmaður, mjög fáir, sem að fíla stjörnumerki. Það rétt, en svona ef þið langar í það, ég veit ekki, fyrir rúmið þetta, eitthvað skilur þá getur að gefa svona eitthvað bæði eða eitthvað. Ég veit ekki að það sagt kannski. Það það, mjög það. Já. Ég elska stjörnumerki. Já, en tjekkum hvað þau, tepusgestinir. Hvað tepusgestinir sögðu fyrir hugmyndir kæristu. Það ekki bara því? Kæristuna. Eins og segir hlýjan hlaupajakka. Já. Það góð gjöf, það kannski ekki allir sem að hlaupa. Fyrir hlauparan. En klárlega fyrir hlauparan. Krullujafn. Já. Það skemmtilegt. Mælu með H.H. Simonsen. Klárlega. Best. Já, ég mælu með bara að kíkja á þvist, Instagram hjá mér og H.H. Simonsen. Ég til séð svona mismunandi hvernig krullur þau gera. Já. Þú veist, jafnin. Af því að maður veit svona hvernig krulli að ná ég að kaupa, skilur við? Já, það er anglis... Það er svo mikið til. Já, það er erfitt líka að velja eitthvað út frá netinu og bara horfa okkur stöyr og vera eitthvað það er ekki fóta krullur. Já, ég veit. Ef þetta eru. Eins og segir það trúlónring. Ó, oh, það var ekki það nú ekki í draumurinn okkar allra, ha? Eins og segir það buttplug. Já, ég sko... Mér erum svo barnalega. Nei, ég all for þetta að fólk kaupa sér kynlífstæki og bara eitthvað svona... Mér finnst bara eitthvað ekki jólalegt við það. Kannski nema að þetta sé svona jólasvönu bupplug. Nei, ég tala að þetta opna þetta fyrir frá fjölskylduna. Er það ekki fyndið það? Jú. Bara frá svinka, bara jólasvönu bupplug. Ef þú gerir það þannig, ég tala að svona eitthvað. Það fyrir eftir hvernig fjölskyldan er. Frá Gunna til Birtu bupplug, þá var ég svona. Ég ætla að stinga þetta í tríðið ykkur. Nei. Frá Gunna til Birtu. Það var ég bara vörfulega að spæja, það er alltaf vinsælt. Peysu, það að skrifa það niður? Fucking dref þig. Nei, ég ekki að skrifa það niður. Ok, ég ætla að segja. Varst það er ég með ljöld myndið en ég þarf alltaf að skrifa allt niður. Eins og segir það gott að gefa kærsinnu peysu, útlandaferð, skemmtiförð á Íslandi eða rakspýra. Ok, hún fíla lax Já, hún má fá sem hún vill Já Hún má gera sem hann vill Gabri spa Gabri hótel Hlýpeysa Flugferð, myndalbum, mjög myndalbum okay. æðigjöf Mér finnst það mér. Kjút Já, hvað við þið það? Já, En myndalbum líka, þú veist eins og frá kæra stanum til kæra stinnar Já, myndum að vikur Já, og maður gætt búin að föndra og sitta alla myndinar í og skrifa Priceless Ákveðis, það er priceless Búin að gera allir liðilegu vinnuna. Skarkrippi og eitthvað sem kemur frá hjartanu og kerti. Ég samla, ég bara, þetta góðu gjöður fyrir kæristuna. Náttúrulega kannski við fáum fleiri svör þegar kemur eins og kærastan. Já. Út af því að, þú veist, ég held að kannski þið sem eruð í sambandi voru ekki að fatta skrifa hvað ykkur langar í. Já, einmitt. En það er oft mjög erfitt líka að fatta hvað maður sjálfur langar í. Já. Líka, ég díla við það, vandamál.
Ef ég sé eitthvað núna, ég að searcha jólagjafir. Ég sé eitthvað mér sjálf. Það hú, ég ætla að fá mér þetta. Ég líka. Ég líka bensu það ég eitthvað. Ég mun langar svo að hann ég var samt að vita hvort ætla að kaupa það ekki því annars ég að kaupa Já, mér. Það vandamáli. Hann bara kom einar og ég bara þú ég bara að vita. Og það alltaf eitthvað svona ég mun langar svona körfu inn til Emblu, þú veist eitthvað svona körfu. Og bara eitthvað svona illa kaupa hana. Það ekki fyrir þig jólagjöf. Nei, ég veit, en ég segi þú langar bara heimilið. Já, það býða einhver aðra Já, ef ég segi þetta kannski uppátt og þá kannski eitthvað, já, ekki þú bara, þú mátt alveg skilja eitthvað eftir svo við getum gefið henni eitthvað. Jó, alltaf að skamma mig fyrir það. Já, kaupa er alltaf að reyna að taka notes þegar ég eitthvað, flott, hún eitthvað, og svo kaupi hún eitthvað, en er hætta að koma jól og það bara september eitthvað, skilja ég finna róleg. Það alveg svona, ég skil alveg að sé pirrandi, já. En ég alveg sem manneski, hann Ég líka. Ég bara, sorry guys. Kynlýst ekki, fyrsta. Erum við að taka kerstan? Já. Ok, en okay. Hvað gafst þú bensi fyrir Ég gaf hann barbúr jakka mjög flott og derhúðu sem reyndar var og lítil hann að ég þurfti að eiga hana en svo gaf ég hann kort í völdfitt í slæðin kefti hann grunnámski í völdfitt það til þeim mjög eða skilur góð hugmynd ég veit að vissi hann myndi ég gera sjálfur einmitt. En fyrir þá sem vita bara svona, hún langar gett að pröfa crossfit eða eitthvað skilur eða pröfa eitthvað svona íþrótt og bara að gefa gjafabréf. Nókvælega. Og ég veit að líka mjög algengt að gefa til þess kærastum sín, kærastanum sínum eða kærastum sínum whatever, gjafabréf í tattu. Það alveg vinsælt gjöf. Ángríns. Sérstaklega fyrir þann sem að langar í tattu en eru aldrei hérna tekið, tekur í skrefi skilur, það kannski smá ítra í það annars þetta bara tappa penningu skilur einmitt. Það mjög sniðið sko. Og visst einmitt og ég langar í vist. Já, Bensi alltaf tala með langi tattoo en gerði það aldrei Nei, nokkulega Þannig að ég kannski ég þurfti að tjekka þessu Já, þess mér þetta góð hugmynd fyrir þá sem bara svona virkilega vilja eitthvað negin En svo fleiri hugmyndir hennar frá ykkur það segir hérna með á fótballleik Ég gaf Gunninni sinni með á Chelsea leik Það var vinsalgjöf Helga fer til útlanda, ef maður hefur efnaði Já, svo líka það, takið þetta alveg myndina Fyrst við erum kannski að nefna eitthvað sem gett dýrt Við reynum að nefna eitthvað öllum það skala Það alltaf öllum skala, eða ekki? Jú, ég var að Þú þarft ekki að gefa 50 skrón gjafabréf í tattu Þú getur gefið 5 skrón gjafabréf 100% Skilur þetta bara upp í En auðvitað kannski Helga fyrir erlendis dóli dýrar Já, en samskilu getur alveg fundið miða á, þú veist, eins og ég borgaði eitthvað 15 skalla eitthvað fyrir einu færðuna skilur hann þart, svo getur kannski makin komið til móts og borgaði færðuna tilbaka skilur hótelega eitthvað, já. Já, þetta getur verið bara svona upp í eitthvað það þarf ekki að vera allt 100% rétt Brækur, það getur verið mjög affordable gjöf líka já, Jordans mjög margis ég sé Jordans margis ég sé líka Ragsbyrja þá um eitt segja aftur bara velji þið ykkur líkt sem ykkur finnst góð eða velji hans líkt Það ekki oft sem að kalla mig kaupa sér, ekki sem ég við upplifa, kaupa sér bara rakspyrir sinn. Nei, já, einmitt. Æ, fattar þau? Já. Það alltaf bara svona bíð eftir að fá jólagjöf eða eitthvað. Það svona, svona eigi alltaf rakspyrir og það eigi alltaf sama líktina um öllum. Einmitt. Hérna eins og segi Gabri Tattoo, já. Það góð mynd, eins og rúlega. Eins og segi líka hérna Casetify. Casetify, já, það svona, já, hulstur. Hulstur myndum af okkur saman aftana. Það mjög cute. Ein sem segir hún að gefa sín kærasta að fara til London. Ok, hlustaðu London, London þáttir áður. Farðu með hann á hann staðin sem sunnum að segja frá. Já, alveg bóta neika. Já, farðu með kærasta að það er ekkit elga að finna. Já, ekki. Hann bóta ekki búin hlustaðu að það. Nei, 100% ekki. Rakspyrir föt, tölvilegi, tölvidót, úr og skó. Wow. Okay. Út að spoila sko En þannig hvað erfitt Hvað erfitt hann að velja úr Meðist það fárlega erfitt sko Ég veit ekki hvað úr eru flott Eða þú veist Öll úr vera líka eins Já, svona kalla úr Já, já og líka kunna Ég veit bara ekki, ég á náttúrulega bara ekki úr Ég hef ekki átt úr í mörg ár bara, Ég veit því hvernig langur í sitt, já, Þá erum maður bara með það En ég veit samt aldrei verið með það því ég að fara eitthvað fínt Nei, Þá lúka ég spækið True. Það, þú getur maður getur samt svona eitthvað ef það er áætlunum manns að gefa úr þá getur maður svolítið svona farið að fylgjast með skilur þú, maður reyndi að droppa hindum ekki hindum, heldur mér bara svona að því þegar ég hugsa úr þá vil ég bara blinga það úrið en maður veit aldrei hvernig fólk Nei, en það eru ekki fólk sem með úr á smekk eða það eru það úr fyrir eitthvað en með mig, þú veist, bensur bara langar í úr já bara, Ég kemur langur í úr en ég hef ekki hugmynd hvernig. Hvernig, já. Surprise me. Já, surprise me. Ég ætla að relax.
Hef ekki hugmynd hvernig en ég held að heitir Rolex. Heitir eitthvað Rolex eitthvað. Rolo. Man ekki Rolex. Svo sé líka Jordans. Það líka góð gjöfanda kæristunni, svo sé. Treyja fyrir upp á sliðið. Nei, ég hef verið með kæristanum, hvað er að segja? Já, treyja. Emi, það góð gjöf, því að það ekkert eðlilega dýra stundum. Já, þú veist svona íþróttreyjur geta alveg fara hátt upp í 20.000. Einhver kannski sem maður ekkert að kaupa sér. Já, segja það. Já. Og svo kannski fótboltaleiði sem þú heldur með enska eða spænska whatever, komið með nýja treyju og þið langar eiga það. Þann, mm-hmm. Það lúk. Nógla. Það skemmtilegt. Skemmtilegt. Skeggur, það líka góð gjöf. Já, einhverjum skeggolíur og svona raksápu og hvernig. Mm-hmm. Algjörlega. Kynlífstæki sem þú líka hérna. Já, elskum það. Trúlunarhing. Trúlunarhing og kersan, já. Já, það er alltaf. Já, það, það má byrja hans líka. Já. Ok. Svo líka eitt sem ég glemdum að, hérna, glemdum að ég búin að hérna, nefna. En fyrir ykkur sem komu á liveshowið okkar mm-hmm. og sáu settið okkar, þá voru við með tvö neonskilti. Já. Sem, heit, sem voru bara tebúið og svo var annað sem var bara liveshow. Ó, það var svo fallegt. Svo fallegt. Og við þurfum að fara að hengja upp leika þennu. Já, tebúið. Mm-hmm. Akkur er ekki búin að gera það. Við erum bara eftir að gera. Já. En hérna, það til dæmis frábæra, ok, sko, að því inn á neonskilti.is getur bara hannað þitt eigið bara skilti hvernig sem við vilt og við gerum alltaf tebúið. Þú getur gert nafnið þitt. Eða bara eitthvað svona kvót, bara eitthvað make-up, mm-hmm. baby, nafnið á barninu, nafnið á hundinu, svona kiss me good night, eða, já, veist, eitthvað svona skemmtileg kvót, já, nafnið sem fitt, ég veit að Jóa með nafnið sitt. Já, mjög flott, mm-hmm. já, manns eigin nafnið þetta. Já. Og það þeim frábær gjöfin svo fyrir fyrst, sem segjum að kærastiðin, eða kærastiðin, eigi svona tölvu space, eða svona, Æ, svona gaming einhvern veginn, fyrst, og þið veitir hvernig það oft svona, uh-huh. það oft svona, þú veist, svona dökklýsing og þannig, þá þetta til þessum mjög kúla vegginn þar, Einmitt. Bara sem þú veist, svona smá bara til þess að lýsa upp og þið getur valið úr hvaða lit sem Nógulega, og það alveg hvað, 3-4 stærðir eða eitthvað? Já, þannig að þú getur valið skilur upp bláa lýsingu eða whatever. Það mjög skemmtileg gjöf. Já, ég hugsa það. Mm-hmm. Og, en svo, mér finnst þetta mitt bara svona passa fyrir nánast alla. Já. Þetta bara svona skemmtilegt, krúttlegt. Já, líka náttúrulega hægt að hafa bara eins og hérna svona gella. Já, veistu eitthvað svona myndir. Já, það já. Þetta mjög sniðut. Þannig mjög það mjög krúksett. Það geggjað. Við vorum með mynd að hugsa að fá okkur eitthvað svona neonskilti. Mm-hmm. Ertu búin að ákvaka þetta langar? Þetta er alveg beinstórum á, sko. Ertu búin að hvað? Ég, sko, með kýtla alveg pínu að herma eftir Kyle Richards. Já, hvað var hann eftir með? Bitch, you can never be me. Já, okkur lof það. Nei, sko, bara í andirinu, þú veist, það er ekkert eitthvað yfir rúminu eða eitthvað. Það bara yfir speklinu. Já, bara svona, bara svona smá húmor þegar þú lappar inn. Mér veist það skemmtilegt. Já, ég, mér langar eitthvað svona kvót líka, sko. Já. Ég nefnilega nefndi það við bensa að ég enna að mér langa að fá mér svona heim. Þessu hugmyndina sem að hann kom með guðminn alvátt, sko. Hann vill bara eitthvað skrítið, sko. Bara partí eitthvað. Og að líka bara svona marklitað. Svo svona kvöð, nei, ég skal sjá mynda. Oh my god. Ég bílast. Rektin. Rektin, já. Já, ungríns. Það var ekkert eðlilega fyndi. Já. En hérna, það ætlum skemmtilegju fyrir brekninn alla. Mm-hmm. Samvála. Og þannig að... Mjög góða kundur Já. Það er bara að skjóða sér í. Já. Ok, fyrir mig jólagjöf hugmyndi fyrir mömmu og pappa. Eða svona, þú veist svona Foreldra. Eldra fólk. Já. Líka bara, þú getur virka fyrir að mafa og eitthvað. Já, klálega. Þetta bara svona, þú veist, eitthvað fólk sem kannski ekki nýbyrja að búa. Mm-hmm. Fattur þú veist, það á eitthvað neginn svona allt mist. Það erfitt að gefa svona þessum allt svo. Já, mjög. Hérna er, farðu neðst, fyrir já, neðst saman. Já, ég komið neðst. Kaffivél eða flóravél. Mér finnst þetta mjög góðu mynd. Sko, að það er kannski, þau eru kannski með einhver eldgamla kaffivél. Mm-hmm. Kaupa, ég ándis, pæli, ég veit að mamma hlustar ekki. Ok, ég ætla ekki að segja neitt, kannski hlustar hún. Ég með hugmynd allavega fyrir hann, ég ætla skrifa hann niður. Ok. En ég, já, mér finnst þannig að gefa fallega kaffivél. Mm-hmm. Og hérna... Og flóar er líka svo góð gjöf. Og líka það. Mæma þess bara svo flóar hann. Já. Sem við eigum. Já. Hann er líka ekkert eitthvað það dýr. Að tíu skall kannski. En það kosta það að fullu verið 12 og svo er oft afslæðis. Ég held Ég segi það. Það þarf ekki að vera Nespresso eða þú veist það getur Nei, bara verið hvað sem er. Ég segi að mæla með honum. Já, ég segi að þú veist, vélind þarf ekki að vera Nespresso. Nei, þú þarf ekki að eiga eins stíl. Það er hvort þér ekkert eins. Einmitt. Mér finnst þetta mjög góð, minn takk fyrir þetta
elsku teipa skefstur. Sveina, veit björglus. Aldrei hvað ég á að gefa pappa en ég kefti björglus. Mér stakki ekki að. Mér stakki að kaupa svona glös sem er svona mismunandi fyrir mismunandi típu af bjór. Þannig getur gert svona smakkvöld. En skemmtilegt. Að þetta bjór á ekki alltaf verið sama glasinu. Nei, já, emmitt. Bensi fekk þannig frá, held, já, mömmu í fyrra. Mm-hmm. Hann elskar, hann alltaf að nota þetta. Það mjög skemmtilegt. Hann elskar svona smakka bjór og þú veist, og með því að gefa svona björglös og gefa svona alls konar random bjór að fara í, ef þú veist mér aldrei til að kaupa, eða fáfell að kaupa fyrir, ef þú veist að fara að gefa ykkur. Já, já, já. en að kaupa svona, svona geðskrýtna bjóra. Já. Svona til að smakka. Mm-hmm. Minnst það geðskrýtlegt. Það mjög skemmtilegt. Bjór smakk. Nuttæki. Já, það alltaf næs. Já. Æja það. Trú. Það líka mjög næs eins og fyrir kærastan, til dæmis eða kærastuna. Mm-hmm. Að kaupa svona nuttbyssur, það svo mikið. Oh, já, gamla góða. Ristavél segir. Já. Ég hefði vilja ristavél að ég hef ekki keypt mér það. Einmitt. En líka það, foreldrar eða svona fólk að þessi hóp, á þessum aldurshópi og kannski ömmur af líka. Mm-hmm. Þeir eru ekkert mikið endurnýja. Nei. Það oft svona ef þú ferð inn í eldhúsið kannski sérðu eitthvað sem á bara á seinasta snúning skilur. Sko eins og örbygjöfnin heima hjá mamma og pappa Gunnar Patricks. Það þust hann örugglega eldri en ég. Já. Þú veist, það bara svona, og við vorum einmitt að ræða því við erum ekki góð gjöf fyrir þig þá. Við vorum einmitt að ræða bara af hverju við reyndar erum búin að kaupa aðra. Já, okay. Þess vegna þust annars væri við þust annars væri obviously við bara föttum það ekki. Það væri fullkomin gjöf. Mm-hmm. Því hann bara svona hann hefði gett líka tekið bara smá snúning svona hvað eiga þau en væri kannski verið gott að endurnýja eitthvað svona sem alveg bara senstu snúning. Einmitt. Mjög góð pæling. Ilmkerti, það alltaf minnst og það passa fyrir alla, finnst einmitt. Mér Ilmkerti var svona, svona ilmstrá Já, ilmstrá, einmitt Elskar þannig Svona, kertastega, það alltaf vinsælt, finnst mm-hmm. mér innrammað mynd, Já. Það kjút Það mjög kjút, ég syskinin gerðum þetta einn sinni fyrir fóldra okkar tókuðu bara svona mynd af okkur öllum syskinunum mm-hmm. og pökkuðu menn inn þannig, og hún bara hengur ennþá upp á vegg Já, svo var það sælt, já, já. Þannig þeim finnst flott. Það mjög gaman, þú veist, að eiga bara mynd öll sískinunum eða öll bönnunum skilur. Klálega. Og svo líka, stendur þetta, fótóalbum, sérst, þú verður búin að búið til myndalbum með einhverju ákunni þema. Já. Svona, eins og til þess allar utanlandsferðir sem við fyrir, eða svona utanlandsferðirnar okkar. Einmitt. Það mjög kjótt. Öll kjót. Jólin okkar. Jólin okkar, eitthvað. Það úksa sætt. Og hvað er góð hugmynd? Eða bara allir hundarnir eða þú veist já, já. hundarnir í gegnum árum. Veist, þetta svona, þú veist, þú settir hugsun og eitthvað neginn svona í þetta, minnst það kjút. Airfryer, já, það ekki eitthvað að tala um að það sé vinsælast að gjöfin? Já, það er ógeðslega þærlegt dæmi, sko. Áttu þannig? Nei, mamma á þannig, þetta er algjör snild, sko. Já, þetta er góð gjöf. Já, airfryer ekkit eðlilega góð gjöf, sko. Degur, hótel, já, líka um fyrir fólk sem svona, kannski, einhvern veginn áallt, þú veist, þá var það alltaf mjög vinsælt. Já, pizza, einu að segja hérna, það er líka geggjöfumynd. Það er mjög góð hugmynd. Hvað er gaman að geta elda pizza í pizzaofninum? Mhm. Er það sem ekki, þú veist, eitthvað svona geðveitt stórt og... Nei, þetta er bara til svona já, þessu samlokugrum. Já, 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 það er æði. Þetta Jóa átti svona, ég held kveikti sínu. Ég man eftir að Jóa átti svona, já. Já, hún varum alltaf að nota og líka að gera svona fajita pizza í henni. Já, Svo gott, sko. Við á tónleika, leikhús, út að borða. Hótel, það er geggjað. Mm-hmm. Senda þig út að land. Einmitt. Kælisvim. Góð þessi. Nuttæki, nákvæmlega. Heimailmur Hálsmenn, alltaf ekki að gefa Ég veit alltaf að mamma mín alveg skart Nókulega Og það ekki að þetta Og er einhver annar einna sem ofdegur á mömmu sínum jólin og svo fann pappi sokka Já, voru að passa það Akkur er þetta alltaf þannig Já, ég veit ekki Þetta er mjög akkurat Þeir sem svo nægjur samir Já Þeir eru bara, wow, næ, sokki Kegja, nýju sokkar Það sem er mjög Þeir elska, þannig er svo Haldi ég bara langa oft að gefa stjúpa mínu nýjar náttbuxur þannig elskar hann nýja náttbuxur í jólunum skilur. En hann elskar það. Já, en þess við gefum kannski meira með skilur. Já. En það bara alltaf nýja náttbuxur skilur. Já, mista æði. Já, það svona, það bara svona hefð hjá sumum. Já. Sumir fá bara líka alltaf sokka. Nákvæmlega. Matching náttfut, það líka, þetta ekkert eðlilega krútföt. Krútföt? Krútlegt. Það mjög sætt. Matching náttfut og mömmu og pappa. Já, það ógeðslega sætt. Ertu að skrifa niður? Já, ég skrifa allt niður, sko. Þetta ógislega góð hugmynd. Vákaði krúslegt. Mm-hmm. Bollasett, já. Það líka alltaf einhver mamma sem að safna múmín bollum, sko. Þær eru svo margar. Já. Það ekki eðlilega. Og það kemur alltaf einhver nýr Metra árlega. Bolli, já. Þannig að gott að gefa það eftir þú veist. Eða það eru ekki búin að kaupa sér það. Svo hérna hálsmenn fyrir mömmu, já, það alltaf mjög krúllit, eitthvað svona sem stendur mamma á eða hring sem stendur mamma á eða eitthvað þannig. Mm-hmm. Það alltaf mjög sætt. Eða bara eitthvað venjulegt, skilur.
Já, það var bara hugmynd. Já. True. Eitthvað í eldhúsi búið og ef þau eiga barnabörn þá myndir af þeim. Já, það er mjög mjög góð gjöf. Ég held að allir ömmur afir sem myndir fíla það einhvern veginn. Og mömmur. Já, og mömmur og sjálfsög. Og pappar. Og gefa myndatöku líka mjög kjút. Það svolítið sætt. Já. Já. Það líka gekk svona brúðkaupsskjöf eða svona brúðarammæli eða fattur Já, en gefum að fólki brúðarammæli skjöf? Nei, en þú segir maður þessi 20 ára eða eitthvað og sískirinn splæsa eitthvað myndatöku Já, það enda mjög sætt. Það mjög kjút. Já. Óskaskrín, já, ég held að það sé svona sem að geta keift og það svona alls konar þú veist, gjafbréfin í því eða eitthvað þannig, þú veist, það alveg sniðut Margir það búin að segja eða annar en það sem segir mjölkflóri það gott já. Leikúsmiðar mynd í ramma og ylvatn upplifum Það líka geggja að gefa pappa sínum skinnker Það svolítið gott Það svona típisku pappi að þú veist, pæla ekki því gefa nú nýtt krem, bara gott krem og gefa nú og sæta tösku utanum já. Og bara svona hérna kikkið Það tekur þetta með í ræktina og þú tekur þetta með hversu Kenna hann svo, setja á sig maska og eitthvað. Já. Ef hann kann það ekki. Einmitt. Myndið að dagatal með myndum af barnabönnunum. Það er mjög gott. Ok, mann nærbuxum með andlitin á hverju öðru. Það er ekki það að fyndið. Oh my god, hvað það er fyndið. Það er úkvist og gott. Og gefa bréf á fínum matslista. Það er líka krúttlegt að gefa svona einhvern veginn date night. Eða þú veist þá stjúpfóruldreginum minnst það góð hugmynd líka fleiri hugmyndir enna sem ég dettur í hug svona af listum sem búin að skoða neittinu rúmföt mér finnst alltaf gaman að fá rúmföt hvernig stendur þú þar elskar rúmföt og lag og bara eitthvað svona já og svona eitthvað þú veist kósi kottaver svona eitthvað kannski fram í stofu og þannig já, nákvæmlega það er ekkit betra en fesk rúmföt líka jólatíman sko Ég veit það, mér finnst það svolítið skemmtilegt sko og það bara já, ég veit ekki, maður getur eitthvað mikið að fatta að kaupa sér það sjálfur eða ég veit ekki, kannski þannig að og svo náttúrulega líka bara eitthvað fyrir heimilið, eitthvað fallegt upp á vegg eða hvað sem það samanlega Já, það gerum náttúrulega dóldið mikið af boxum fyrir það Ég veit það, en eftir síðast það sem við erum að fara í Nei, við gerum bestu vinkonuna. Okay. Svo fyrir við í fyrir þá sem eiga allt það er sumir eru þannig en mér var ekki sem að segja að Mr. Cohen að vera bestu vingunni we support við 100% support náttsloppur, það er mjög góð hugmynd það er ekki oft sem að fólk á slopp og ég elska ég á slopp mér líka, ég lifi í slopp Don Julio flaska, ok þess að splæsa Queen. Love that, ég myndi líka alveg gefa fluffy inni sko gefa. Elska fluffy inni sko Sæt föt markum bein og lounge underwear ok, þið vita að við fílum lounge já, Hanna. Og markum bein bolli með mynd af ykkur saman á já, það verður sætt af okkur? Nei, af þeim bestu vinkonu kertin og purkús, þú gæst með þannig fyrra já, mjög flott bolli kertin skarkrippi klárlega náttföt og við getum verið eins Takk ég ekki út Það er mjög sætt Við þurfum þannig Já Við vorum matching náttúrulega Í fyrra, já Í fyrra, við erum gerð eftir Já Tíma í neglur, vá, það ekki gjöf Það er það mjög skemmtileg gjöf, já Og líka bara þú hefur gefið mér í jólugjöf mynd af okkur saman Það er alltaf gaman líka já. Því maður, þú veist, er oft ekki að fatta Ég veit ekki að prenta út úr að minna eitthvað og hálsmið með stafanum hennar á og þínum litlum svona á hringjum við hliðina og það já, mjög það sætt kjöld. Og svo líka svona að búa til svona kett eins og búa til svona dekukett vera með skrúb og hanska og æg, þú veist, eitthvað svona það er alveg gaman veist, Já, bara frá kannski bara alls konar stótið skilu Já, bara búa seta bara saman eitthvað körfu Já, minnst það alveg kjút Já Spataður fara í nutt og mani og petti saman Takk ekki Það er mjög skemmtilegt Kjút. Já, veski, gjafabréf. Besti day of fun, ég ætla þannig. Besti day of fun, já. Það sem plana bara að fara í road trip eða, og þú skirst þetta hóteli. Einmitt. Það er svo geggjast. Fyrir sískinin, mér finnst það líka alltaf svolítið erfitt. Já. Hvað við segir, finnst það erfitt?
með það litlu, já. Og því, já. Bara hvað vilja þið? Ég veit. En ein gjöf sem ég finnst alltaf bara svona klassísk og ég gaf öllum sískjarnir mínum í fyrra. Spil. Já, það óslega gaman. Bara svona nýtt borðspil, að því ég veit ekki, allan af öllum mínum sískjarnir þá finnst okkur flest öllum skemmtilegt að spila. Mm-hmm. Og spil geta alveg verið svolítið kostnaðsum, eða svona. Nóglega. Þannig að það alveg skemmtilegt svona einhvern veginn að fá nýtt spil og líka því að yfir jólin Emma svo mikið bara heim að spila. Og ég bara, við náttúrulega elskum að spila. Já. Við tókum heilan þátt spil. Einmitt. Þannig að ef þið viljið eitthvað andrar hugmyndir hvað spil, þá mælum ég að horfa að spila þá þeim nokkars. Já, það ángrís með svo góður hugmyndir að spila. Við þurfum að kaupa fullt að spilum mm-hmm. til þess að reyta ný spil, skilur við. Já, ég er einmitt ekki búin að sjá miklu auðlýsingar en erum nýjum í ár. Nei, það eru glöf samt fullt eitthvað. Alveg pottir. Mér kontakt eftir. PlayStation 5, já, ég ekki alveg að gefa sískjörum mín það. Já, alltaf mér sískinni þess að geta gert það. Og svo líka bækur sem langar í. Já. Fyrst það alltaf skemmtilegt. Og dagbók, svona fyrir árið. Já. Ég reyndar að eiginlega alltaf að gefa mömmu þannig í jólugjöf. Hvert einnist ár. Mm-hmm. Það cute. Já, fyrst, mjög, svona, fyrir nýja árið. Fyrir nýja árið. Það ekki mikið að hugmyndum en enni. Nei. En spil er classic. Classic sískinnaspil. Sískinnagjöf. Mm. Ok, fyrir þá sem eiga allt. Af því mér finnst það oft verið svo erfitt. Kynlýstæki er hennar. Það eitthvað sem að breyta eitt kynlýstæki í allt. Hérna. Já, þessi æði. Bara fyrir sýsti hérna sem á allt. Já, mitt. Það með mjög sem á allt. Það var náttúrulega upplifun alltaf, það er obvious answer fyrir þá sem ég allt. Það var upplifun alveg gegja. Pastavél. Á þannig. Ég veit það. En þú er mitt mannski sem átt allt. Sýsti mín gamlega hana, ég mitt. Veist þetta geðvik, gjöf? Ángrís, ég ennþá eftir að nota hana samt. En mjög spennt að gera það. Þannig, mér finnst það skemmtilega gjöf. Já, mér finnst það gekkja. Og svo þú veist eins og gjafabréf eins og viðst, í alls upplöðunir og það getur verið bara eins og flyover, það getur verið leikhús, það getur verið skælagún, það getur verið blálónið og hvað. Fjórhjól eða... Já, það getur verið svo misjátt. Siplæna, bjó. Og hérna, svo er náttúrulega alltaf eitthvað persónlegt sem að geta gerst, búið til myndalbúm. Mm-hmm. Svo er þetta kaupa til þeim sinna á súrefni.is að gróða setja tré fyrir þig. Svona þú getur ykkur á svona allt, þú veist, eins og hjá ABC getur þú keift geit. Mm. Veist það, svona fyrir þá sem eiga allt, já. Þá getur þú keift geit. Ég fekk einn svona fíl í afmæliskjöf. Já, það andra æðið, þú elskar líka fíla. Já, ég sé það. Ég var alveg til að fá ljón, sko. Já, mér finnst það alveg krútlegt, þannig þú getur gefið ykkur tré sem elskar tré. Mm-hmm. Og þú getur, æ, ég veit ekki, mér finnst það alveg sætt. Já. Það fyrir þá sem eiga allt. Mm-hmm. Það alltaf bara gjafabri. Mm-hmm. Af því að það alltaf bara mjög vinsælt. En gjafabri út að borða það líka. Já. Það engin búið að segja það. Það var sagt á hann að nefja mömmu og pappa. Ó, ok, ok. Eða styrkja góðgeramál í þeirra nafni. Það líka sagt. Það mjög kjút. Já. Leikur uppistand. Já. Það líka að kaupa þessum einstök börn. Að kaupa bólina, skilur við, og gefa það. Þá ertu að styrkja góðgerðmál. Og að fá ból, skilur við. Veist það sætt? Það mjög kjút. Svona fyrir þá sem er svona einhvern veginn eiga allt og þurfa ekkert. Já, og vilja kannski ekkert. Já, og vilja kannski ekkert. Geggjað, þá ég bara kom með lista hérna. Aha. Já, hvað langar þig, samt? Ó, mér langar ég svo mikið. Hvað er með hugmynd? Ég er með svo mikið á óskalista, sko. Mér langar til með sig, þú veist. Ó, mér langar svo mikið. Hvað ég að byrja? Mér langar ég allt. Við sko mér langar ég. Allt, hvað? Hvað að mér? Ég var til í eitthvað svona... Æ, ég veit ekki, svona til þess að skipulegja eins og make-up, æ, ég veit ekki. Já, svona box, ekki. Já, þú veist, mér finnst það alveg góð að gefir, mm-hmm. finnst það ekki? Jú. Svona, þú veist, æ, ég veit ekki, svo var ég, já, það er svo mikið svona, svo kannski erfitt að gefa manni þannig en... Ég er samt svona eins og boxin í hennar purkus, eins og þú gafst mér eins og já. Þannig nema lítil fyrir make-upið, ég held það sé geggjað. Einmitt, það er ógæslega flott. Bara fullt þannig á henni skuffunar. Já, já. Vá, hvað langar mér meiri? Ég ekki stað með óskalista minni hérna. Ert þú búin að gera óskalista? Ég var að gera smá óskalista þann. Já. Hvað ég með svo, hérna... En svo var ég líka til í, ég persónulega. Ég held að ég þurfi, hérna... Ég var til í eitthvað svona til þess að hvetja mig áfram í eldhúsinu. Já, eins og hvað? Ég veit ekki, bara eitthvað svona sem hvetja mig áfram. Þessu, þegar þú farin í ræktaföt, það langar í ræktina. Mm-hmm. Ef maður fengi eitthvað nýtt í eldhúsi, það langar maður kannski elda. Þannig að þau langar í eitthvað til þess að kenna þær elda. Já, til dæmis. Ú, þú verður bara svona námskeið. Að það verður æði. Paldið að fara eins og svo sushi námskeið eitthvað, það er geggjugjöf. Ómaga, hvað það er góð gjöf. Já.
og það geggja líka fyrir makan og fara saman að læra að gera sushi. Já, eða bara hvers konar mat að gera sem er, eða þú veist, bara svona hugmynd. Nei, að geða eitt er að til. Ég veit ekki, örgulega. Já, bóð þetta. Ég veit ekki, minnst það skemmtilega gjöf. Já. Valdur að geggja að fara pasta námskeið. Oh my god, það verið æði. Bara læra að gera pasta. Það verið geðvikt og svo langum við alltaf náttúrulega bara í eitthvað svona... Vinsmökkun, það geðvikt. Ok, það æðislega gjöf. Já. Mér langar þannig líka. svo finnst mér alltaf gaman að fá kerti. Mm-hmm. Og svona eitthvað sem... Eitthvað svona borðskraut. Já, borðskraut, já. Það sem maður kannski fattar ekki að kaupa sér. Já, eða bara svona leifi sér ekki. Já. Það er svo gaman að safna ykkur svona á borðin sín og þú veist, já, allstar. Það er svo ógæslega skemmtilegt. Já, samanlega. Mm, og svo bara svona finnst mér alltaf bara svona skemmtilegt að fá fallega bolla. Mm-hmm. Þú veist ekki að safna ykkur sérstugum? Nei. Þú veist, átt nokkra múmin, þú átt nokkra svona mom. Já, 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 þú veist, múmin bara út af því að ég hef alltaf fengið í jólagjöf, þú veist, þá fæ ég alltaf ég að Gunni sitt hvort og við hefum alltaf látið það bara að Ég er ekki svona alveg búin að ákveða mig. Mér finnst að rauðilköpunum mjög fallegt en ég er svona einhvern veginn ekki búin að... Ég er aldrei pælt í því. Það er kannski bara að fara að pæla í því. Mm. Maður þarf kannski að byrja svolítið að safna núna. Núna maður orðin 25 ára og svolítið gamall og... ég erum að þetta var að byrja að safna... Ég er alltaf að safna nördabóllum, eins og veist. Of course. Svo var ég að byrja að safna rauðilköpunum líka. Líka. Já, það er það, bara svona og líka til þess að safna því að þú veist, maður svona gróla og þá líka alltaf auðvitað að gefa manni einmitt. En þá er maður að safna ykkur Þannig að það er klálega rétt, ég þarf að safna ykkur sko. Ég veit ekki, svo finnst mér alltaf gaman að fá Já, mér finnst alveg gaman að fá svona bækur sem eru, þú veist, coffee table bækur, já, mér finnst það ógæslega skemmtileg gjöf Sammála. Það er svona, þú veist, eitthvað sem maður kannski leifir sér ekkert endilega Ég ætlum að vera búin að kaupa eina geggja, ég skal segja frá hann eftir, hann að handa einhverju sem ég þekki. Já. Þannig að þú veist, og ég sá hann og ég bara svona, vá, þú veist, þau myndu aldrei kaupa sér þetta, eða þú veist, manni sér sem er að gefa myndu aldrei kaupa sér þetta, en þetta ógust að flott og þetta gett nett og ég var til í eigana, að veit ekki, þú veist, þannig að hann að mér það alltaf skemmtilegt. Já, mér langar leika að geta í hann að Jacquemise, hún svona Blake, já. Svona coffee table book, veit ekki hvað það Nei, einmitt. Svo það bara svona, þú veist, já, ég var til það, svona alltaf, ég sko aðlega spennt fyrir, þetta skrítið, ég aðlega spennt fyrir ára að sjá hvað Embla fær. Já. Ég svo spennt að sjá því að líka núna hún loksins var herbergi. Þú var orðin að líka tvo pakka. Ég veit það. Hvað vil Embla í olgjöf? Hvað vil eitthvað fallið því herbergi sitt? Embla. Föt. Hún elskar föt. Ég bámsaði eitthvað, ég veit ekki. Já, hún elskar föt. Erum búin að fá hennar vinn, gírafavinn sinn Nei, henni vantar hann okay. Ég veit ekki Ég var nefnilega ekki viss ég, Nei, já, það góð pæling ég, en er hérna bara ekki búin að vera nú svo kom eitthvað inn COVID og maður var eitthvað ekki að fara neitt Já En þess að hún á þess að gírafann úr H&M H&M Home og hann eignast vinn sem H&M Home úti postaði bara svona, he just had got a friend it's an elephant Já, oh my god, they need it Hún verður að fá hann 100% þessu krútlegt Já Ég var einmitt bara smá út í snúningur. Nei, ég ætla ekki að segja það. Æ, ég ætla að segja hvað, ætla að maður hafa eins ás þemarinn nannar. Ég vil ekki segja það. Nei, það ekki hættu ekki að takja. Ok. Þannig að það leyndó. Já. En hérna, já, þannig að ég mjög spennt að sjá hvað hún fær. Mm-hmm. En eitthvað sætt í herbyggi, er ég búin að segja við einhvern veginn alltaf og fött og... Já. Þannig að... Það er því sem ég auðvitað að gefa svungabanni. Mm-hmm. Það er allt sætt, það er allt krúllet í litla stærð. Ámgríns. Það er svo ekki tekið bara mjög ljóta buksur, það eru bara... Æ, bara sokkur hvítur. Ámgríns. Geða sætt. En já, eru ekki bara svolítið... Ég vona að fólk fer út svolítið svona móti við það. Mm-hmm. 100%. Og svona... Það er ekki gjöf að gefa svona, þú veist, könnu og glösi stíl. Lesa, mér langar að geta í Farm Living, hann að... Könnuna og glösin. Jó, ég var að kaupa mér það. Það var að kaupa. Ég sko, jó, að bannaði mér að kaupa. Ég bara... ég var sko að hugsa bara, á ég bæta við fyrir sunnur svo bara, að ég vil ekki ákveða fyrir hann að þú átt svo góð vasklaus. Ég veit ekki, ég ákveða mikið að glösin, en mér langa sem þetta líka. Já, og ég var ekki, ég vil ekki bæta, ég var að kaupa mér þetta í gær sko, og Gunni var bara svona byrsta, það er að koma hjóli eitthvað, að ég kemur. Einmitt. Og svo þú veist eins og mjög andar hraðsöguketil. Ok. Mjög langar í smegsant hraðsöguketil. Mm-hmm. Hann sem flottir. Já. Og þú veist bara gefa vasa mm-hmm. og kannski með stráum í eitthvað mm-hmm. það geggjað. Mjög krúslegt.
Mér langar líka bara húfu vettlinga og trefil, sko. Ég alveg þar. Já, það líka alltaf góð gjöf. Já. Og þessu kósi. Já. En já, en drauma jólgjöf mín, segja hann líka, að ég skrifa hann nýr. Leikur og sett var að koma Harry Potter línu. Hættu? Ég ekki að jóka. Það svona ekki til Ísland aldi ég. En bá, hvað flott. Það bara pottur God, það bara... Já, ræði. Vá, hvað það bara, það akkur Ísland, getur þú plýst rullaðist með þetta þennan til Ísland svo ég geti nei, gefið sínu eitthvað? Nei, þetta svona kökuslef líka sem svo sprotar yfir sína hald, sko. Þetta sprotar nema kökuslef, hvað sem mikið langar mér það? Og þessi hérna, með sprotar nema og golden snitch hérna og... Ég sjokki. Sem þetta flott. Þetta hinn fullkomna jólugi fyrir þig. Já. Fokkn Ísland. Ángríns. Ég þarf að panta mér þetta, sko. Þetta ekki eðlilega flott. Þú voru sem þetta bíða. Nei, það ekki bara að kaupa þetta fyrir mér. Hæði, geggja, ég vonandi fengið innspó og óksla gaman spjallaði upp, byrsta mín. Já, sömuleis. Þannig til næst. Ég ætla að sjá það í næstu vegum í desember.